I manera a bira un tradishon, nos ta un bia mas aki na na Botanical Sense of Nature, serka señora Sylvia Prins, i nos ta bai papia riba e piedranan, e kolónan, e e tur e e sainan, tur e kosnan ku ku nos nos tin ku bai tene kuenta kuné den 2024. Señora Sylvia, un bia mas bon biní. Vanessa, Valeska, bon biní. Semper mi ta anhelá riba e dia aki, kaminda nos por papia i duna informashon riba kambio di aña. Korekto. Señora Silvia, kiko nos ta premirá pa 2024? A 2024, 2023 tabata un tiki, tabata hopi, tur hende mester a traha hopi duru, tur hende sa. Anto pa 2024 e reto ta mas grandi. E reto ta muchu mas grandi, ku ora bo nos tin Nos ta kabando aña ku guera, ku kos, ma e reto ta mas grandi i tur hende mester di focus ariba lokual ku nan ke, ku lokual ku nan ke na manera positivo si, lokual ku nan ke anto e ora ei nan por kana e kaminda bon pa anke kuantu problema tin bo por pasa dor di nan. Si, si, nos ta bai focus riba dje den 2024. I kiko por yuda nos pa e focus ei ta mihó posibel? E fo, pa e focus ei ta mas posibel, ami lo konsehá tur hende pa nan ta, nan ta ègt, nan ta ègt, mi no ta bisa, nan por, tin hende por ta hopi spiritual, tin hende ta por, nan tin, nan ègt, nan mester ta bezig ku nan mes, na moda positivo, anto eigenlijk di paden ku nan, nan kurason ta bin. Nan kurason ta limpi, anto ègt, ègt, ègt pa nan por sigui. Sí. Pasobra e retonan ta hopi. Nan ta hopi. Sí. Nos ta baña nos ku muchu mas reto ku nos a enfrentá den 2023. Sigur, sigur. Nos ta baña nos ku hopi mas reto. Pero e retonan no ta reto ku bo no por pasa dor di dje. Lo bo por pasa dor di dje, pero bo mester di ègt, ègt, ègt tene kuenta ku tene bo mes trankil i por pensa positivo, mente positivo, hasi tur kos ku ta positivo i yuda bo próhimo. Esei ta e kos, yuda, purba pa yuda mas tantu posibel. Ok, laga nos ban pa e e sign di e aña aki, e e animal. Kiko ta dominá den Ah, 2024? dominá domi e dragon di chines. E dragon di chines. Pero e dragon tòg un dragon ta ku ta kosnan ku ta trese un good luck ke men ègt ku ta trese Trese suerte. suerte, prosperidat, anto duna bo salú, anto pero pa bo ta para riba bo pia si bo mester tin strength ke men bo mes mester sa kiko bo ke. Esei si, pasobra hopi bia e good luck ta bin, pero bo mester sa kiko bo ke si na moda positivo. Esei e e dragon ta inspirashon. Ke men si nos wak e dragon ta esun ku ta bai dominá den dos mil te sign di 2024, se ya tambe ta duna bo indikashon ku un reto hopi pisá den 2024. 2024 bo tin reto pa bo ègt pa bo focus bon ariba bo kosnan, focus ariba ègt bon ariba bo kosnan. Pensa bon, pensa positivo pa bo por guia bo mes. Sí. I kua ta e koló ku ta dominá den 2024? E kolónan mas tantu bèrdè sí. Bèrdè ta speransa, koló di speransa. Mas tantu bèrdè ta dominá i lokual ta piedranan ku ta dominá, pirit. Pirit. Pirit, sitrin, jade, peridot, eseinan i i tiger eye, eseinan ta piedranan ku ègt ta dominá, ku lo dominá den 2024. I tin un holó tambe spesífiko ku nos tin tene kuenta E kuné? holó, e holó spesífiko ku nos mester tene kuenta kuné, bo por haña holó di bambu, bambu ku nan ta bisa ègt e bambu bèrdè, pero e otro holó tambe ku ta dominá ta e akasia. E akasia esei ta bergamot, vèrti, esei ta un kombinashon di bergamot, vèrtiver, bergamot, vèrtiver, mandarina i un par di ensens mas ku ta ilang ilang, un lavender tin aden, un sandalwood, pero esei ta pa esei tambe ta pa domineer, pero esei ta hopi sterk, esei ta mas tantu pa ya pa pa good luck. Pero ku bo ke bai unu mas trankil, bo ta bai manera un vèrtivèr, bèrgamòt, un marderijn. So marderijn semper ta esun ku ta, e ta trese strèng, pero e ta trankil. I kon Botanical Sense of Nature ta prepará ku tantu e sign, e holó, e koló, tur esaki nan? Bon, nos ta prepará semper nos tin nos awanan ku nos mes ta traha pasobra nos no ta, nos mes ta traha nos awanan pasobra nos awanan bo por usa nan pa dos propósito, bo por usa nan pa baña i bo por usa nan pa limpia kas. I ta rosa, mandarina, shete sorto ku nos mes ta traha i nos tur ta traha nan a base di nos mes essentials di Jacob Hooi. Anto lavender tambe nos ta traha. Lavender, patchouli nos ta traha esei ta fresku ke men e tipo nei di awa nos ta traha. Ke men nos ta traha e awanan di manda vugu ke kos asina. No, no, nos ta awanan ta a base di essentials. Sí. I pa loke ta trata ora nos tin ku bai sensia nos kas fin di aña, tin algu spesífiko e aña aki? Sí, nos tin espesífiko, nos tin e aña aki ku nos tin un abre kamino spesial, esei ta ku e tin aros aden, oro ku mas mas sorto di resins aden, i nos tin dos shete sorto ku ta wòrdu butá ku nos a hasi el mas riku, ke men nos a hinka mas ingredièntnan aden pa hasi el mas riku, ke men pa bo duna el un toke mas ke ta hole mas tantu. Anto nos tin hopi sensia, nos tin tipi sensia, anto nos tin sensia ku nos mes ta traha huntu, nos mes ta forma el. Ke men manera e shete sorto, e abre kamino. E shete potensiasan tambe. Nos ta hasi el pa hasi el un, pasobra ora e mixnan bai huntu, manera ku un pou pal ke kos aden, e ta bira, e ta holi dushi tambe. Anto e tin su efèktnan tambe. Sí. Señora Silvia, mi sa ku Botanical Sense of Nature no ta solamente awa di baña, di laba kas, sensia, bela, pero bosan tin muchu mas. Sí, nos tin muchu mas, pasobra nos tin Nos ta distribuidor di Village Candle. Ante aña aki un otro kos tambe pa e hendenan sa pa final di aña ora bo ta pa den e dianan aki di Pasku pa aña plus pa aña nobo pa e lus e lus pasobra lus ta esun ku ta yuda nos krese den nos pensamentu pasobra hopi lus ta trese hopi inspirashon tòg anto nos tin Manera village candle, nos tin normal village candlesnan ku ta ole pino, ku ta ole orange cinnamon pa fin aña, orange cinnamon, crispy apple, ke men ègt kosnan ku ta hole fuerte ku koló pa fin aña. Anto e aña aki nos tin shiny balsam fire tambe ta hole mesun kos pero ta den un su Glas ta otro, ke men e ta den prepará otro manera ku ora bo sendé bo ta akinan ta haña un verlichting kompleto. Si. Si ta e esun nobo ku bo ta haña aki. Esun nobo ku nos tin. Esaki ta e shining collection di Village Candle. I bo sa di diferente asesorio tambe? Si, nos tin asesorio tambe. Hopi asesorio. E ta p'esei mi ta bisa, e aña aki e piedranan ku nos mester tene kuenta ku nan, ku nos a yama ta jade, jade, pirit, jade, pirit, sitrin, peridot, tiger eye, nos ta traha ku kombinashon di tur. Manera awor aki nos tin esaki, e kombinashon aki nos ta traha, nos tin traha, pero bo por trae manera bo ke. Pasobra bo por trae akinan bo ta buta na banda bo ta buta bo loadstonenan pero di oro. Pasobra kòrda bon tur kos ku ta bria ke men pa bo pa bo sa pa bo mes no. Lusa. Lusa pa tur kos ku ta lusa. Anto plus nos tin pa hende hòmber e tiger eye. Hopi diferente tiger eye. Red tiger eye, yellow, anto e yellow tin blue tiger eye. Tambe ke men tur esei tin, anto eseinan mi ta rekomendá kon pa bo us'el p'e kambio di aña pa bo mes p'e otro aña pa bo tin nan pa bo tine. Anto nos ta trael akinan manera bo ke. Pasobra nos mes tin e piedranan, ta yega bo ta yega mi tin ke traha un otro asina ke men bo mes ta duna bo inspirashon nos mes ta trae pa bo òf nos mes ta rekomendá bo unu. Señora Silvia, kiko ta e orario di fin di aña? Nos orario ta nuebor. Di meinta pa shete or. Nos tin manera djalumingu di anaki nos ta traha fe ocho or te sinku or i bisbi aña nobo ku ta dia 31 ta fe ocho or nos ta traha te sinku or dje tardi ku ta riba un djalumingu. Riba un djalumingu. Si, nos ta traha ocho pa sinku. E djasabra promé nos ta traha ocho pa shete. Fe ocho or i meinta te shete or. Te dia 30. Si. Anto ku bo hendenan ke kualke kos nan por manda whatsapp pero Of yama, manda nan por manda WhatsApp, nan por yama na 738 61 87 of e WhatsApp 585 3967, pero preferibel si no yama dia 31. Pasobra dia 31, dia 31 lo nos no por kue telefon. Ku wende ke yama hasi un bestelling e no por yega kinanan of e ta ke hasi un bestelling pa djis pasa pick up te ku dia 29. Dia 30 ku 31 ta bira un tiki difisil. Ta difisil. Ta bira difisil. Anto un otro kos tambe ke bisa, dragon blood aña aki ta hopi in pa nos usa sensia di dragon blood. Dikon? Te aña di dragon, pero pasobra ku ora bon dragon dragon blood ta trese suerte, ta trese un strength pa bo mes para firme. Ta na bo forsa. Si, para firme, anto rei tambe pa bo salú. Anto pa anto di mes e prosperidat. Dragon blood, sensia di dragon blood, bo ta hena fini, fini nos tin, plus bo ta hena sage, anto nos tin sage aki nan di te, dragon blood. Ah, esei ta di dragon blood. Dragon blood, sage tambe bo ta hena di dragon blood. I aparte di esei bo ta hena kombinashon Dragon blood ta pa completo, mitar dragon blood, mitar gewoon normal sage, ke men tur esei. Ke men dragon blood ta esencia ku ta hopi recomendabel. Señora Silvia, por ultimo, un mensahe di bo pa loke ta trata e aña ku nos ta bay drenta den 2024? Si, e aña ku nos ta bay drenta 2024, e mensahe ta ku Habri aña, mente sano, hopi trankil, tambe focus riba e kosnan kiko bo ke logra den aña, kiko bo ke, anto purba pa pordoná, pordoná i no no bo no bo pordoná anto e ora bo ta meta kon bon bo ta sigui, pordoná anto wak pa bo tin lòf bo mes tin amor pa bo mes, pa bo mes tin amor pa bo mes, anto ora bo por duna amor na otro. Ku bo mes no por, ku bo mes no ta stima bo mes, bo por stima otro, bo por stima otro, bo por duna otro. Ke men, bo tene kuenta ku tur e kos ei, anto e ora bo por habri un aña hopi bon, ku hopi prospero, anto hopi ku hopi bendishon, anto pensa riba e kosnan positivo, anto bai p'e. Anto bo ta, anto ya, bo ta papia ku nan Señor, papia ora bo tin mester di papia tambe. Sí. Papia pidi loke bo tin ku pidi, pero bo mester, bo mente mester ta sano, kurason limpi. Korekto. E kurason, nos tur ta pekador, pero bo mester hasi pa bo kurason ta limpi. Ta limpi, korekto. Anto pordoná otro hende, anto Anto ban biba p'e. felis. Anto ban Ban p'e. p'e, sí. Purba pa ta kontentu ban. Sí. Anto gewoon mente kada kos ku presentá focus riba mes bisa positivo, mi ke tur kos positivo i bo ta weta tambe. Sí. Señora Silva, danki. I manera bo a bisa ke palabranan di bo aki, nos ta ta clausura un bia mas. Esaki a bira un tradishon di nos ku nos ta presenta nos hendenan kiko por verwacht den aña, kiko ta e sign, koló, holónan. Mi ta gradisi bo un bia mas pa kompartí ku nos. I manera señora Silva a bisa, E aña 2024 ta un aña di reto, pero nos ta ban p'e. Sí. Danki.